Tuan, ya. Ya. Kita semina bisi penghidup dalam dunia beserara dengan dunia nadai ke penghidup. Tang penghidup ti di dalam Tuhan kita bisi penghidup di dunia bisi penghidup udahnya ha? Di dunia ngau di akhirat jaku dalam bahasa Melayu. Ha? So Bakanya mega lebuh sida udah badu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru ti ditanggam ngena darah aku. Ya. Darah Tuhan Jesus nanggam kitai enggau sempekat iya. Sempekat iya, nama sempekat iya? Iya bejaku ke pengerindu iya. Nya alai iya meri diri iya empu mati ke setiap iku kitai laban kitai tu orang ti bedosa. Ada ari dosa, upah dosa pemati. Ketegal dosa kitai diseraraka ari mulia Allah Taala. Tang Tuhan ngayanka pengerindu Iya, Iya ngasuh kitai ngambi bagi ba sempekat ti ditanggamka Iya enggau darah Iya. Kereja tu genap kali kita ngirup iya. Kena ngingatka sapa? Kena ngingatka Tuhan. Kena ngingatka Jesus. Kena ngingatka aku, ku iya madahka. Laban genap kali kita makai roti tu lalu ngirup ari mangkuk tu, kita madahka pemati Tuhan nyentuk ngagai iya datai baru. Ya. So, sagi-agi kita agi ba dunya tu bela menyadi sebedau iya datai kedua kali kita enda nemu lah nadai siku orang nemu yang madah ke aku pun enda nemu ga Tuhan Jesus semina apai aku nemu ni maya iya deka datai baru tang ke uh, jaku Tuhan madah kita awak ke ngitung hari kita count the number of your days ya yeah. Kita ngin kita ngitung hari kita ukai ngitung kemaya lah ku tu ninggal ke dunya tu ka runding kita no. Ngitung hari berarti nya kita bersedia, kita siap. Nadai ngira ni maya kita belayar ya, kita terbai, kita bersedia. Kita nemu dari empu bisi keyakinan kita. Ya, laban ti orang nanya, kati nuan diselamat ke? Ti nuan udah berserah andai kata kita mupuk lah dini endur kita. Udah tentu kita bisi keyakinan confident kita, kita begulai enggau Tuhan. Nadai ngira di paradise, di syurga tang Tuhan nyendiaka endur ti chukup manah. Ngendas ai mata, nadai tusah, nadai sakit, nadai semua, kitai diau in perfection. Sempurna. Nadai lelak tu pedis kiba kanan kaki jari patung, semua pedis, pala, punggung, ya, mata, kadang-kadang mata tu selalu berai. Ti kita meda aku ngendas mata insur tuai. Ukai nyabak ke ini ya ya. Uh, kita macam-macam pedis kita tang puji Tuhan belum jadi kita hidup di dalam Tuhan ya. Haleluya. So aku harap ke semua kita bela udah uh, Bisi bagi roti enggau ai anggur. Kitai besampi. Haleluya Apai. Kami nyerah ke roti tubuh nuan, ai anggur darah nuan Tuhan. Nyadi kami deka ngambi bagi dikena kami ngingat ke pemati nuan. Sempekat nuan ti ditanggam ke nuan enggau darah nuan, lalu tubuh nuan nyadi pemakai kami, awakka kami bisi pengidup ti meruan. Laban nuan madahka kami, semua kita ti ngambi bagi makai roti, kita deka bisi pengidup ti meruan. Nya alai pagi tu Apai kami nyerahka ukai semina kami ngambi bagi tang ulih pemedis pemerinsa. Abis sipat nuan ti ngeraika kami. Awakka semua pemedis kami sehari tu Tuhan lepas gerai suman oleh habis sipat nuan. Haleluya. Terima kasih Apai. Berkat ke setiap iku kami. Ampun kami ti kami bisi salah. Ba mua nuan ari runding jaku ulah. Awakka kami tuchi diberesi ulih pengasih nuan ti diberi nuan ngagai kami. Nuan dah mayar enggau semua utai ti deka dikereja kami pagi tu Apai. Terima kasih dalam nama Tuhan Jesus. Aram kita sama ngambi bagi makai roti berta beserta ngirup ai anggur darah Jesus. Okey, kita belagu. Terima kasih ke Tuhan. Meruan ku ngena. Tuhan ti direga. Ketegal dosa ti udah digaga semua mensia. Chukup meh pengerindu. Oh Tuhan Jesus. Dosaku diberesi Ngau darah suci. Aku disalami. Nuan mati gantiku. Nuan diregang di palu. Aku ti berdosa, Tang Tuhan ti perinsa. Laban pengasih Allah Ta'ala. Aku nesal ati. Aku nyerah diri. Ngagai jari dan Tuhan guna ke tubuhku ngereja pengawa. Ngagai jari dan Tuhan guna ke tubuhku ngereja pengawa. Beri puji ke Tuhan sekali lagi pagi tu. Terima kasih Pastor Jem. Pagi tu kita macam biasa mega deka beri ngagai Tuhan nama ti pemisi kita. Sebab semua ti pemberi nya kena kita muji mulia ke nama Tuhan. Nyerah lagi lagu tu ngagai menyadi kami. Felicia. Felicia. Okay, aram kita sama angkat, kita deka meri ngagai perintah Allah Ta'ala enggau ati ti gaga. Aram kita sama ngangkat ke lagu tu, Atiku Amat Gaga. Atiku amat gaga, gaga ngau nuan Jesus. Laban nuan selalu samaku. Atiku amat gaga, gaga ngau nuan Jesus. Sampi meri. Terima kasih Tuhan dalam semua utai pagi tu Tuhan, pemanah nuan Tuhan, nuan Tuhan datai ke setiap ku kami ngagai rumah nuan pagi tu Tuhan. Awak ke setiap ku kami Tuhan tu dah meri atau dah meri Tuhan, awak ke nuan numpang jari Tuhan, nuan berkat ke setiap ku kami ari segi pengerai, ari segi penatai pemisi kami Tuhan, laban nuan nya Tuhan nama penyerah Tuhan. Awak ke meri Tuhan jadi kena kami muji mulia ke nama nuan, kami besai ke perintah nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah bersampi. Amen. Saya ngelalu ke Pastor George Lis mai jaku pesan pagi tu ke berkongsi ke firman Tuhan ngagai kita semua. Shalom, selamat pagi semua. Haleluya, puji Tuhan. Ha. Haleluya. Uji kita sebedau musik puji Tuhan, kumai kita relax kejap dulu au. Lebuh kita main lagu tak bertabi jari ngau pangan diri, keni ke mua kita ini. Nanti kongso kita mua kita merdu, balik mua kawan sebab merdu au. Okey, malik orang sepiak kibak nan. Sebelah kiri. Ngau mua merdu. Uk. Dengan muka masam ke jaku Melayu kau? Dengan muka masam. Ha. Balik ke sebelah kanan. Oh, ngau mua ti nyeliang kenya. Ha. Okey, nyak seringan au. Nanti kita maya worship leader mai kita bertebi jari, kadang kita semati kena ambil pangan diri mua. Ayan ke pengerindu kita ngau hati kita ngau riak kini madah mua kita ngau aksi kita bertabi jari. Nanti orang nabi jari kita nare mendak mua kita apoh. Kelebih lagi kita TV function ngau orang YB kena malah bisi perasmian semadi nak dai nabi kita. Kalau kita jadi nyambut ya. Tang dalam Tuhan, Tuhan nyambut kita ngau pengerindu ya. Amen. Ngau penuh pengaga ya lebih yang datai ke dunia tu nyambut kita. Ia nak peduli latar belakang nuan menjadi siapa nuan, ia nak peduli. Laban nuan ngau ku dah ditebus oleh ya. Amen. Sebedau nuan diada dalam kandung inai nuan, Tuhan dah milih nuan menjadi. Bukan secara kebetulan nuan ngau ku bisi begitu, menjadi kita Joseph ngau siap sebilik. Ukai ketegal kebetulan tang Tuhan tidak ngau nuan ngau semua bala kita ke ditu sehari tu. Amen. Dulu kita sama menunduk kepala ke Allah Taala Jesus ti ngulu kita dalam kita lebih dengan jaga Tuhan. Allah Taala kami beri basa ke nuan, kami muliakan nama nuan pagi tu Tuhan Jesus kami datang ngau di baruh Tuhan ngadap kerusi pengasihan nuan Tuhan. Pagi tu Tuhan kami minta nuan Tuhan Jesus nuan ti berjaku nengah nembiak nuan lalai nembiak nuan Tuhan Jesus berbelakang regang lakan nama nuan mulia nuan ayah nyata Tuhan bukai kami ti ayah nyata Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan jaku nanti kalau berubah Tuhan kemari saya tunggu berlama-lamanya Tuhan Jesus jaku nak hidup dalam penghidup kami. Terima kasih Tuhan, semua basa, semua puji diberi kami nuan siku aja. Di dalam nama Jesus kami dah bersampi. Amin. Haleluya. Jadi shalom selamat pagi sekali lagi dengan semua bala kita. Jadi utai kadi share ku tertinggal berumah beg ku. Pagi tadi sekali kau engkah ngangkat barang kalam kereta dan nurun gitu. Nei dah beg tertinggal. Nyak kemudah ngau menjadi kita juni dah beg tertinggal dah tu berkeni dia. Puji Tuhan bisi gak backup orang bertelefon sekedak tadi kadi kongsi ku. Okey. Jadi cerita medik ku mai kita yang medak Matthew 7 ayat 7 selalu didengar kita menjadi. Oh, Matthew 7 ayat 7 sampai 11. Di selalu didengar kita di lunjak kita atau ke di perhati kita. Oh, selalu kita dengar orang berkongsi ke jakut Tuhan tu. Okay, tema besai nya pinta giga lalu tekong ke jaku Tuhan ba Matthew 7 ayat 7 sampai 11. Okay, aku macha kitai, pinta lalu kita deka nerima, giga lalu kita deka nemu, tekong lalu utai nya deka dibuka ke kita. Laban genap iku orang ke minta deka nerima lalu anang lalu orang ke ngiga deka nemu. Lalu orang ke nekong utai nya deka dibuka ke sida. Katika kita ke apai meri batu ngagai anak kita enti iya minta ruti? Tauka ruti tauka meri ular enti iya minta ikan? Enti kita ke jai nemu meri utai ti manah ngagai anak kita, Apai kita di serega tentu nemu agi meri utai ti manah ngagai orang ke minta ari Iya. Au, nya munyi jaku Tuhan. Nyadi pagi tu menyadi, aku deka mai kitai sama merati. Au. Setiap hari, kalau setiap kali kitai datai ngagai Tuhan kitai bepinta lalu ngiga lalu nekung ati Tuhan. Nyadi da ke satu nya pinta. Nama utai ka pinta kita dalam pengidup kita? Ku nanya bala kitai. Nama utai mayuh utai pinta kitai sai ku. Iya ke bujang enggau dara minta ka ka be ngasai diri empu agi biak-biak suba sigi ngiga sulu pinta au iya ke lepas sekul ngiga kereja ka minta kereja kia kitu kia kitu minta lalu mayuh tai kita pinta kita ngagai Tuhan menyadi secara rohani kita mega pinta nya. Ialah siti. Jaku Melayu madah doa adalah tindakan iman. Tauka jaku kitai Iban, sampi iya nya dikereja enggau pengarap. Amen. Sampi nya dikereja kitai enggau pengarap kitai. Aku meri chuntoh ti paling sim paling nyata dipeda kitai sehari tu. Engka kitai kemari kitai begau ke van kitai. Tu adalah siti ti nyata nyadi dipeda kitai semua menyadi. Nya lebuh kitai besampi engka minta van dalam 2 taun, 3 taun tu kini, engka bisi pasal neh. Kitai besampi minta Tuhan oh meri ke van. Tang Tuhan nya nyala oh pup meri van oh bisi orang ari South Africa kini ka sponsor van kitai nadai. Tang ti bisi meri puji Tuhan bisi sebuah agi enda kitai berebut ngena van. Lalu ba pengujung taun lepas 2024 neh, ya 25 24. Lebuh kitai minta nanti kitai lalu ngereja pengarap kitai. No? Sampi dikereja kitai nengah pengarap kitai. Kitai minta van nya. Lalu kitai besemaya, nama menyadi? Nama semaya kitai? Kitai lalu sama ambil pledge kempang au. Ti nitih ke perambu kitai, kitai pledge ari bulan 1 sampai bulan 12. Dalam tang rencana Tuhan ngelui ari runding kitai. Tumu agi ga van nya diempu tauka di diempu gereja. Dan dalam masa nya mega prosesnya kami empat sida elder enggau Pastor James mayuh utai di proses dilalui kami lebuh ka ngambi van nya. Kia salah, ngena nama tu salah, kin salah. Van udah bisi, salesman tiap-tiap hari nya. Pastor, bila agi kita nya udah bisi dokumen nya, tu udah bisi. Aku madah duit bisi, aku madah down payment. Bukan masalah duit, dokumen ke. Tidak ada dokumen ada boleh. Ha, nggak jadi ke. Nak nemu siapa aku ka register nama begini. Ya. Bisi duit nadai meh ulih. Laban nadai nama kena engkah. Siapa empunya ha, dalam sistem JPJ nya menyadi. Nya alai pemuas-muasnya puji Tuhan, Tuhan muka jalai lalu endur van nya diempu kitai. Nya meh sampi dikereja kitai enggau pengarap. Eh, step pertama nya kitai bedau meda agi van nya, semina meda video nya van nya bedau. Oh. Angan-angan kitai aja. Oh, udah nya dalam masa tahun tu awal-awal berapa bulan tu. 2 3 bulan tu makin mayuh van nya mansa maya aku nurun kerja. Puh, nya ya. Mak besai tu. So nyadi nya meh saya tu udah menjadi kenyataan boleh dipeda kita lagi. Siapa akan melawat boleh melawat ke baruh kian. Tang minta pemendar ari Pastor Jam dulu lah. Siku-siku siku masuk lagi. Oh, haleluya. Lalu menjadi kita berani minta ngagai Tuhan. Nama kebuah kita berani minta ke Tuhan? Ha? Yang ke satu menjadi labannya apai kita. Oh, uni ne, bala anak minta dengan kata kadang-kadang kita aduh. Ada kadang-kadang peminta kita kelalu kini madah berlebihan. Tadi pinta kita dengan Tuhan. Tang Tuhan nemu isi hati kita menjadi. Nanti kita minta nitih ke penekak yang menjadi. Bukan penekak kita. Oh, tuju kita contoh event tu bukan kena kita nama-nama tang semuanya pulai ke mulia yang menjadi. Amen. Nanti siku kita dekat ngena vannya kena ke keinginan kita empu dan semuanya kena perintah Allah Ta'ala magang. Okay. Sampinya bukan kita maksa Tuhan. Oh, bukan kita memaksa Tuhan. Tuhan kami tu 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 tu. Oh. Tang sampinya kita madah ke kita bergantung sepenuhnya ngagai ya. Oh. Kita bergantung sepenuhnya lebuh kita minta dengan Tuhan jadi. Okay, nama pinta kita lagi Lot 819 hanya amat-amat kini madah dianti-anti Lot 819 jadi. Terus sampai kenya Arab ke kini madah sampai aku Arab kau nak bukan Moses meh. Oleh medak tanahnya berseberai je nak melangkah kian dalam hatiku. Ni miat mana pengarap. Oh. Nak kamu kena bukan Moses sik berpeluang melangkah ngagai tanah yang menjadi. Nyalah Tuhan ngasuh kita minta ngau ti berani minta tang pinta ni tiap penekak ya. Lalu kedua ba Matthew 7 ayat 7 nya yang ngasuh nama ngiga carilah. Hanya dalam jaku Melayu iman yang disertai dengan tindakan. Munyi dah disebut ku tadi, tindakan kita dikerja kita kita ngumpul flash van nya. Oh, dikumpul kita. Seminat kami tu cikgu tu ni jak menu. Dia ke bis, berapa penyampau apa semuanya. Dalam masa terdekat tu kami dua akan ngadu siti laporan wak ke pedak semua raban kita menjadi secara telus, okay, secara wak semua bala kita nemu. Oh, iman yang disertai dengan tindakan. Nanti bulan 12 tu tadi kita nak ngambil tindakannya sama ke ngumpul jadi ke palak ni, down payment ni. Nanti kita nak melangkah mayanya apa akan jadi? Tak bandnya tak tahu lu. Eh bisik tu, pastor bisik. Kita betul start ngumpul lah. Sesian pun betul bisik kita. Apa akan jadi? Nadai boleh duit down payment 26 lah cikgu ni. Lebih 26 ribu nya. Nanti kita nak berengkah ngereja tindakannya. Buat kita ngigat Tuhan lalu iman yang sertai dengan tindakan tak pengarap ke di sepulang ngau kerja kita menjadi. Amen. Okay, pengarap di sepulang ngau kerja kita. Lepas kita sama-sama ngerejanya, nanti aku aja bala pastor, bala elder, bala ketua yang ngereja pasti nak boleh menjadi. Tang lebuh kita semua kita ngambil bagi. Padahal orang sepiak kita, aram kita sama ambil bagi. Anam bagi makai je. Makan. Tu ni au. Tang kita ambil bagi ngereja pengawak ungkup ke perintah Allah Ta'ala menjadi. Lebon nang bisik hatinya no, kan jadi madah. Bersemangat dalam Tuhan kita ngereja pengawak menjadi. Okay, aku meda lebuh kami ngagai Gunung Doa, Gunung Lesong nya, aku meda Cikgu Pali tu. Okay. Iya seorang cikgu, tang iya kini madah. Iya nyerahka tanah nya endur nyadika retreat center untuk Gunung Doa nya. Siti kawasan ti umbas iya, tapi semua dana nya mostly ari iya empu menyadi dikereja iya. So iya dipandakka cherita iya bisi madah iya ngaga sarang burung ba atas ini chun neh. Ha. Ku iya, dalam ati iya ka ngena duit ari sarang burung nya ngena ngereja pengawa retreat center nya. Tang Tuhan betul ka aku bisi iya madah neh. Tuhan masuh iya anang ngereja pengawa ke bedagang neh kira ke nya neh. Tuhan nangkan bekali-kali enti tuka nyerahka endur nya ngagai aku, aku deka nyediaka semua utai ngagai nuan. So, taun ke depan, taun-taun tu, taun depan lah, kitai harap kitai ulih meda sarang burung nya, rumah sarang burung nya jadi endur orang begempuru besampi. Amen. Amen. Sapa ka enggau aku niki bukit nya taun depan? Hey, hey, hey megang. Oh, taun depan mungkin. So nya aku meda pengarap menyadi kitai tu ti ngasuh aku teperansang mega. Siti disebut iya nya anang kita selalu besampi minta Tuhan ke di madah. Contoh iya buai ke penusah tu Tuhan utai nya. Kita selalu minta Tuhan ngiarka tapi kitai enda ulih ngelarika diri menyadi ari penusah ti tapi kitai penanggul. Nya meh asam garam pengidup kitai setiap hari ti patut ti ti dilalui kitai menyadi. Enti enda ulih dikenggai kitai. Tang jaku peransang cikgu nya maksud kami. Nama minta Tuhan meri nuan kekuatan bahu. Oh, pengering bau ne kena ngesan apa pun cabaran dalam pengidup nuan. Nya pinta ke Tuhan, sampi kitai minta ke Tuhan. Sakit pun kitai beterima kasih ke Tuhan. Indah Paul berapa kali sampai tiga kali nya silap aku. Duri dalam daging nya. Rasul Paul, rasul ti cukup semak dengan Tuhan. Okay. Enda pemegerai diberi Tuhan. Laban Tuhan ka nemu iya di dalam pengelemi kuasa Tuhan nyadi nyata dalam pengidup kitai menyadi. Amen. Lebuh kitai senang terlalu comfortable berandau menyadi kitai Lawrence kemari mayuh randau kami tu ai. Amat munyi dia. Lebuh kitai dalam comfortable zone and well life going on kita terlalu senang menyadi. Tang lebuh sesuatu ti datai nuntung pengidup kitai, mudah amat kitai ngelarika diri ari Tuhan. Tang Tuhan ngajar kitai terus ngiga Iya menyadi enggau sepenuh ati Iya. Au. Enggau sepenuh ati kitai ngiga Iya. Iya nya sampi dikereja kitai enggau pengarap. Ba James madah, pengarap ngena kereja kitai nya mati menyadi. Nya alai mayuh utai ti perlu dikereja kitai enggau bukai semina pengarap kitai tang enggau utai dikereja kitai, tindakan kitai. Ba James 4 ayat 2, au. Iya pengujung iya. Kitai nadai ulih utai laban kitai enda minta ari Allah Taala. Oh. Okay. Nama menyadi jaku Tuhan nangkan kitai? Anang enda kitai minta enggau Allah Taala tang pinta iya enggau ati ti nangi utai ti sesuai enggau rencana iya menyadi. Nya meh isi ati Tuhan enggau kitai. Lebuh kitai ngiga, pasti Tuhan meri, pasti Tuhan betanggungjawab ti pemadu manah ngagai nuan enggau aku menyadi. Lebuh nuan ngiga iya enggau pengabis ati nuan menyadi. Oh. Giga dulu perintah Allah Taala munyi ke Matthew 6 ayat 33. Nya baru semua iya deka ditambah neh jaku English nama ne added neh added bank orang bank nemu added ne ditambah. Syarat nya giga dulu perintah Allah Taala. Giga. Anang kita minta tambah tang ngiga perintah iya menyadi. Lalu kitai ngiga menyadi kadang-kadang enda sesuai enggau peneka kitai, jam enggau maya Kairos time Tuhan nya meh paling tepat sekali. Oh, puji Tuhan taun tu aku meda bisi uhh. Bisi bebuah kitai dalam pelayanan, kitai meda bala anak-anak kitai. Oh, MC ti paling muda berapa umur iya? 12? 10 taun. Okay, bala anak-anak kitai. Okay, kitai ukai kitai temegah di dalam Tuhan meda sida. Laban kitai ke meda sida iya mansang dalam pengarap lebih ari kitai ke tu. Amen menyadi. Kitai perlu besampi lak kita lebih ngereja pengawa nya lebih ari kitai ke besai tuai dudi hari ila kitai. Tu meh masa kitai invest jam enggau maya enggau besampi ke sida mega. Kitai ngiga endur mencari wajah Tuhan. Oh. Okay. Ba Gunung Lesong nya. Ya, mungkin minggu lepas ku enda sempat madah ke sekeda utai. Ha. Alai aku kini madah neh, endu ku recharge pengidup aku empu. Aku meda pengidup aku uh, dalam Tuhan, dalam pelayanan. Uh, makin ku semak enggau Tuhan enggau ke belajar, makin mayuh aku ngasai ku pengelemi ku. Mayuh utai ti enda sempurna dalam pengidup. Mayuh kitai ti pantai Tuhan ngasuh kitai lebuh kitai mengenali Iya makin semak enggau Tuhan kitai nemu kitai hanya semina mensia biasa aja. Kitai semina dilayakkan ketegal anugerah pengasih Iya menyadi. Enti kitai agi ngereja baka orang Yahudi ngena jelu nama nya nitihka hukum Taurat siku nadai meh ulih kitai masuk ngagai Perintah Allah Taala menyadi. Tang ketegal pengasih Iya, Jesus datai ke dunya ke nuan enggau aku. Nya kebuah kitai ulih tama ngagai Perintah Allah Taala ketegal pengasih Iya. Lalu ba Jeremiah 29 ayat 13. Oh, Jeremiah 29 ayat 13 madah, Lebuh kita ngiga aku, aku deka tetemu, kita deka tetemuka aku enti kita ngiga aku enggau pengabis ati menyadi. With all your heart, enggau pengabis ati kitai ngiga Tuhan. Oh. Nadai ulih 99.9 nadai ulih menyadi. Tang Tuhan ka ngasuh kita ngiga iya enggau pengabis ati. Oh. Lebuh kita becinta nya meh. Oh. Oh. Ujan ke apa nurun meh suba ngasai gaya dinga. Oh. Lebuh kita dalam pengerindu ke pangan diri. Hmm. Cerita mimit ngangka pulai pengingat suba ni bisi kereta baka diatu agi mula gawa suba motosikal nya meh sebedau nurun ka dating helmet jembui dulu baru peluh dia jembui dulu. Berega ga duit maya nya RM10 ulih ga. Diatu nama RM10. Duduk ba ni Sureban neh. Ketawa iya. RM10 ulih maya nya beduduk makai nya lah. Ti ngenang ke diatu emm enda chukup. So nya meh Tuhan mega ka ngiga kitai ngasuh kitai ngiga iya enggau pengabis ati. Au. Ba Jeremiah tadi madah. Lebuh kitai ngiga iya enggau sepenuh ati, kitai tetemu ke iya menyadi. Kepuasan kitai betemu enggau Tuhan nya enda ulih digiga kitai menyadi. Nya sampi ku ngagai bala kitai semua. Kitai betemu Tuhan secara peribadi, face to face, betemu mua Iya. Ukai ketegal sapa-sapa, sapa pun orang ke bejaku ditu, sapa pun ke nyadi ke pangan nuan, kaban nuan, sida semina ulih madah nya mesti. Tang lebuh nuan empu ti ngiga Tuhan lalu tetemuka Iya menyadi, nuan enggai ngelepaska Iya agi. Amen. Nya meh sampi kitai menyadi. Awakka kitai enda ngelepaska Tuhan. Tang sayau amat mayuh meh orang ngelepaska Tuhan ketegal mayuh macham penguji ba dunya tu. Pangkat, darjat, lalu mayuh diulih orang ketegal pengerindu mega. Nya siti utai senjata dikena menyadi kitai sepiak nya. Rindu ke nuan kena ngulih kitai. Nya alai, ngiga Tuhan enggau pengabis ati kita menyadi. Oh, lebuh ba atas bukit Gunung Lesong nya, maya kami 2017 pun uncle neh. Oh, it's a satu atmosphere ti berlainan. Oh, lebuh kitai baka Moses ti ngagai Gunung Singai, Sinai neh, diasuh Tuhan muka kasut neh, endur ti kudus. Nya pengasai asai ku Moses nya nya. Oh, endur ti chukup kitai besemak enggau Tuhan. Bukai ketegal kitai ba gerija kitai enda ulih. Tang lebuh kitai ngagai siti endur ti jauh ari kesibukan dunya, ari kesibukan kereja kitai, ruang bilik kitai, lebuh kitai ninggal nya sementara untuk kitai datai ngagai Tuhan menyadi kitai ngasaika Roh kitai diangkatka menyadi. Lalu kitai bisi visi misi ti baru agi. Tuhan renew utai ti asuh Tuhan peda nang jauh agi nama suah dikereja iya menyadi. Lalu ketiga, ketuklah tauka tekung. Minta Felicia ngetuk pintu iya, orang ninga munyi la. Uji ketuk la. Bisi enda ninga sida. Bisi ninga? Ha, bisi orang bisi ninga, bisi orang enda ninga. So, jaku Tuhan ditu mandang so ba Matthew 7 ayat 7 ke ketiga nya nya tekung. Reti nya dalam bahasa Malaysia ketekunan dalam doa tauka pengeransing kitai dalam sampi kitai menyadi lebuh kitai ngetuk pintu hati Tuhan. Bekali-kali kitai ngetuk. Kitai mungkin kadang-kadang kitai ketuk-ketuk nama juga nadai orang buka. Hati Tuhan mega menyadi sentiasa perlu diketuk kitai. Bukai ketegal kadang-kadang iya enda ninga kitai, tang iya ke meda pengarap kitai enggau proses kitai bejalai enggau iya. Naka ni kitai pengenan kitai bejalai enggau Tuhan. Okay, mengetuk berbicara tentang keteguhan dan ketekunan. Okay. Okay. Pengeransing kita yang nekung. Lalu kita enda mudah nyerah menyadi. Okay. Ba tanah 819 nya, kita enda mudah menyerah. Tang jaku Tuhan tu tadi mega maksud kita, anang enda bertindak mega lebuh kita besampi menyadi. Okay. Ketuk pintu hati Tuhan. Sehari tu nama pintu deka diketuk kita menyadi? Oh, uji kita sama berunding secara peribadi. Oh, nama pintu deka diketuk kita? Enti ba ruang bilik kini, Kitai besampi ke bala anak kitai kini. Laka Tuhan ngetuk pintu ati sida iya datai besembiang. Nya pun salah satu sampi aku mega. Kita ngetuk ati Tuhan, Tuhan bekereja dalam pelayanan gereja kitai ditu. Tuhan mubuhka khidmat iya. Lalu ba Luke 18 ayat 1. Kumbai kita sama meda tu Luke 18 ayat 1. Okay, nya sempama pasal indu ke balu enggau siku akim. Oh, ayat 1 madah. Iya lalu madahka siti sempama ngagai sida kena iya madahka sida enda tau enda seluran besampi lalu enda lemi semangat. Oh. Enti kita macha habis pasal 18 tu, ayat 1 ngagai ayat berapa tu? Ayat 8. Oh, kita pulai rumah lagi macha ya. Okay, indu balu tu kini madah ni. Ya okay. Bisi ati ti kiah yang minta ngagai hakim tu. Kena ngelepas ke ya, nyelamat ke ari orang jai. Oh. Tang hakim tu aku macha kitai dalam sebuah negeri bisi siku hakim ke enda nangi ka Allah Taala sereta enda bebasa ke orang. Lalu dalam negeri nya mega bisi indu balu siku ke seruran datai lalu bejaku ngagai iya, Tulung aku ngelaban musuh aku. Hakim nya lama enggai nulung iya. Tang udah nya iya lalu berunding, Taja pen aku enda nangi ka Allah Taala sereta enda bebasa ke orang, tang laban indu tu balat ngiruhka aku, aku deka nulung iya, enggai ke iya seluran datai kitu lalu ngelelaka aku ngapa. Indu tu iya enda putus asa. Taja iya pun nemu hakim nya hakim ti enda lurus, tang hakim nya Kini madah nyu ah kiruh ngachau man indu tu lalu datai ngagai aku. Oh. Ayat 6 madah, Lalu ku Tuhan bejaku, Dingaka utai ti disebut hakim ti jai nya. Enda ka Allah Taala deka nulung bala nembiak Iya ke nyabak ngangauka Iya siang enggau malam? Kati Iya deka merindang diri datai ke nulung sida? Aku madah ngagai kita, Iya deka nulung sida enggau jampat. Tang lebuh Anak Mensia datai, katika Iya temuka orang ke arap di dunya tu? Jaku tanya Tuhan ngagai kitai semua menyadi. Oh, lak kitai baka indu balu tu enda putus asa ngiga Tuhan. Oh, enda putus asa. Okay. Ba sempama tu taja pun hakim nya jai. Oh, dalam jaku Tuhan madah. Laban pengkih indu nya iya liat ati, iya terus minta. Apatah lagi Tuhan kitai menyadi lebuh kitai ngiga iya nekung ati pintu ati Tuhan, pasti Tuhan muka iya. Ba Pemandang 3 ayat 20 neh, betul neh? Tuhan deka datai makai enggau kitai. Lalu nya nya meh tiga tingkat sampi kitai. Keterubah iya kitai minta, kedua kitai ngiga, lalu ketiga nya kitai ngetung pintu menyadi Tuhan. Oh. Kita sama aplikasi nya dalam pengidup kitai. Kita terus minta ngagai Tuhan, nama rencana nuan Tuhan dalam pengidup aku ti ulih di, dikereja aku nitihka peneka nuan. Oh. Minta ngagai Tuhan nama utai dah diberi Tuhan ngagai nuan lalu kereja iya menyadi. Lalu giga nama karunia kita masing-masing untuk perintah Allah Taala. Nama ku dia, semua kitai enda sebaka menyadi. Ti semua ngajar sapa berapi belakang dia nya. Kena kitai makai tengah hari tu lagi. Oh, ti semua kitai ditu. Oh. Giga karunia kitai masing-masing. Pasti kitai bisi kelebihan enggau kekurangan. Baka lima iti jari kitai bisi besai enggau tunjuk jari. Aku selalu meda ba site kami machinery deh. Amat ne bisi machinery ke besai 300 ka kobe ke besai. Asuh ne masuk tempat ke mit ngereja pengawa. Enda ulih ka penda ngena ke 30 nya mah EX 30 te mit nya masuk. Au. Nya meh akan terjadi dalam pelayanan bergereja. Enda semesti iya nuan dalam kedudukan ti pastor ka apa boleh ngereja pengawa enda ulih. Kita saling memerlukan ngereja pengawa ke Tuhan. Bisi endur area nya sigi enda ulih ha, dikereja. Ha. Walaupun nuan ulih ngereja semua pengawa, nuan enda teradu semua nya menyadi. Betul? Sapu habislah. Ha, ti tokey kami rindu amat. Ha, bagus. Nuan ulih ngereja semua nya kerindu iya. Nya ulih, tu ulih, tu ulih. Sampai siti masa nuan tu burn out. Oh. Daya pelayanan mega menyadi kami diajar kini madah. Kadang-kadang nuan terpaksa menolak ukai ketegal nuan enggai pelayanan baka ngai ke nuan burn out. Okay. Ti kitai kelalu mayuh kin kin kitu nitih pelayanan nyin kin kitu sampai keluarga di enda ingat ke ruang bilik diri empu. Okay. Enda mengutamakan keluarga. Tang lebuh kitai ngereja pengawa ke Tuhan, kitai seimbang lalu mengutamakan Tuhan, ruang bilik kitai, Tuhan muka jalai menyadi. Nya alai pinta udah kitai minta, kitai ngiga lalu pengujung iya kitai nekung pintu ati Tuhan. Lalu baka indu balu ti mengurapi Tuhan menyadi. Ti besuruk bekaki iya. Iya mai nama-nama minyak nama nya neh. Indu balu nya ti berega nya. Minyak wangi nya. Mastum neh. Na Wastum. Aku sik dinga siti ko bayam madah enti dipansik sida iya berapa berapa liter kah minyak nya. Seliter minyak nya gaji sehari. Bermaksud nya ka memerlukan setahun iya ngumpul minyak nya untuk iya mengurapi Tuhan maya Tuhan Jesus ka madah kediri ka deka diregang mati menyadi. Tang indu balu nya mai pemeri pemadu manah lebuh Jesus makai enggau orang Parisi maya nya. Orang Parisi meda, Uih, nama iya tu beli mai masau duit minyak wangi, minyak nastum tadi kena mengurapi Tuhan Jesus. Uji nya jual iya kena merekat orang ti miskin. Nama saut Jesus? Aku kai selalu enggau kita, tang perati utai dikereja indu nya. Nya alai menyadi lak ke kitai baka indu balu nya mega menyadi bai ti pemadu manah ngagai Tuhan apapun ti pemisi kitai menyadi. Utai tu berulang disebut maya ba Gunung Doa pun disebut Cikgu Pali mega. To receive Christ is totally free. Nerima Tuhan percuma saja numa kita nerima Kristus. Lebuh kita nerima percuma. Oh. To follow Christ, ti kita nitih ke Kristus, kita bisi rega dibayar kita menjadi. Tang lebuh kita mela Tuhan, when we serve God, you pay everything. Ha, uji petang ngau sepiak, you pay everything. Ha, nemu je aku orang putih sida tu. Eh. Tahun depan bisi sesi sembiang jaku orang putih kita gini neh. You ask me, you know. Okay, retinya you pay everything, nuan mayar semua rega lebuh nuan mela Tuhan Jesus menyadi. Sanggup kita mela Tuhan? Anang nyawa aku, jawab Tuhan. Oh, nuan melu mayar semua rega ungkus ya lebuh nuan melayani Tuhan menyadi. Oh. Baka tu nyadi ke sampi kitai, aplikasi kitai, setiap ku kitai, lebuh kitai minta, ngiga, tekung pintu hati kitai. Haleluya. Saya ku cukup, aku muka mai kitai mai siti lagu. Waktu kitai jadi ke sampi kitai. Oh, lagu tu dibai kami maya ba atas bukit din, dibai oleh Pastor Eri. Oh, lebuh lagu ti dibai, wah, suasana ti kuasa Tuhan nurun lalu negu ati kami menyadi. Oh, lagu ti Okay, lagu tu seperti wanita mengurapi Yesus. Oh. Okay. Lirik ya berchorus yang cukup menyentuh hati. Lebuh kita ninga lagu tu. Sampai akhir kitai menyadi. Enti penyanyi tu iya buta, ari mit iya buta. Iya enda ulih meda. Nya iya munyi sampai akhir aku menutup mata iya. Tang iya tetap setia mela Tuhan. Apapun dalam pengidup kitai menyadi terjadi dalam pengidup kitai, kitai tetap berdiri teguh, kitai tetap setia melayani Iya. Haleluya. Minta kita sama berdiri menyadi aku lagu tu jadi ke sampi kitai. Lalu kita ingat ke jaku Tuhan yang kita kongsi. Pinta, giga, lalu ketukang pintu. Baik dalam hati kita, tanya ke Tuhan jadi. Seperti wanita menangis di bawah kaki. Demikian hidupku mengasihi Yesus sekali bagiku. Seperti wanita sekali lagi. Seperti wanita mengurapiku, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mengasihimu Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia melayanimu. Sekali lagi. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mengasihimu Yesus, Engkau baik bagiku. Lakukan jadi samping kita. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia melayanimu. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia melayanimu. Haleluya Jesus. Ambil kami masa tu kita reflect dari penghidup kita peribadi dengan Tuhan Jesus kita menjadi. Nama kita dekat pinta kita. Nama dekat giga kita. Nama pintu dekat tekong kita menjadi. Pada dengan Tuhan Jesus kita. Ya Apai di mana? Ya Apai di dekatnya dia semua utai nitia ke peneka yang jadi. Tetap setia Haleluya Jesus. Menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Kasih Tuhan. Menanti Semaya janji janji Tuhan Tuhan Jesus. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, Ku tetap setia melayanimu sampai hari ku menutup mata. Ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia melayanimu Pada Tuhan sampai akhir ku menutup mata. Ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia melayanimu. Ku tetap setia melayanimu. Ku tetap setia melayanimu. Haleluya. Haleluya. Terima kasih, Jesus. Haleluya. Apa sama sampai menjadi. Kita kakak jari kanan kita, hati kita menjadi. Haleluya, Jesus. Atalah kami istihar ngajaku nonton Jesus Matius 7 ayat 7 hingga 11, Tuhan Jesus. Jaku kunci utamanya Tuhan ngasuh kami minta, ngiga nekong Tuhan Jesus. Atalah beri lakukan berikan visi, misi, peneka hati Tuhan dalam hidup kami, Tuhan. Kami ngiga mua Tuhan Jesus dalam ngiga ngau Tuhan ngau penghabis hati kami dengan pengerian kami, dengan pengerian rohani kami, Tuhan Jesus. Pagi itu, Tuhan Jesus, kami minta Tuhan Jesus terus ngangkat ke pengarap kami, Tuhan Jesus. Lah kami ke induk balu, Tuhan Jesus datai. Lalu Tuhan Jesus mengurapi dengan minyak timar, Tuhan Jesus. Tajak orang bukai madah banyak kritikan dari orang luar, Tuhan Jesus, dan kami tetap berdiri teguh di dalam Allah Ta'ala Jesus. Lalu kami nemu, Tuhan Jesus, mahkota pemenang di anti kami, Tuhan Jesus. Sampai penghujung penghidup kami, kami berdiri teguh lalu kami boleh mahkota penghidup kami di dalam Tuhan Jesus. Terima kasih, Tuhan. Lah kami nan mengharap kami, Tuhan Jesus. Setiap singkang kaki kami, ruang bilik kami, Tuhan, nama di kerja kami, Tuhan. Kami ngedulu ke Tuhan Tuhan Jesus dalam semua utai, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Semua basa, semua puji, semua mulia diberi kami agai nasi kuaja. Dalam nama Jesus kami dah bersambi. Amin. Puji Tuhan. You stay here. Puji Tuhan ke siti berkat ti cukup sai ba gereja kita. Kita udah bisi van gereja QAB 2005M. 2005 tu ukai sebarang nombor tu, maya ulang tahun gereja kita 20 hari bulan 5 ya, hari bulan Mei ya, 2005 au nyamai diingat ke kita tu. Sponsor apa namanya, salesman ya, sponsor yang ke kita ini ada bayar ya. So puji Tuhan ke kita bisi van lagi nanti kita ikut mendak yang ambil gambar dulu. Ya, nya agi baru, agi bekilat, agi nadai scratch mimit pun nadai. Ka ngambi gambar nya tau. Sebenar iya bedau bisi nama lah. Ka digaga ke lambang gospel. Ya, Gospel Baptist Church. Ya, nya lambang nya, ya. So van tu ngai jadi na bisi atur ya wai. Kita deka menda ia dikena kitai ukai semina setahun, ukai semina 2 tahun, kurang-kurang ke 10 tahun ya agi manah lah, belasan tahun. Nyalai yang ngai na bisi atur. Kena kita nyaga ngemata ke ya laban sekeda bala kitai deka di beri pemendar lah. Ukai semua kita boleh mainnya, minta ampun lah. Ya, orang Indo dia pelabak ke berunding kita elak lah ti kita ngemendar ke sekeda ari sida ya nitiah ke gaya sida ya lah. So beberapa ikut sida ke dikemendar ke kita oleh mai van nya. Jadi bisi logbook bisi dalam keretanya segi diisi kita magang logbooknya dia kena kita nulis ke nama dari empu kita driver, mileage ya, hari bulan, tujuan ya, nama tuju kita ngena ya. Tentu bisi orang mendar ke kita. Jadi orang ti patut mendar ke nya jadi kita Pastor Joslis ngau Elder Tony sebagai chairman gereja kita. Ya. Lalu kita ingat aku boleh lah. Mata katanya lalu bisi orang ti diasuh kita tau ke kita bi idar nentu ke ni maya kita servis ya, ngecek engine oilnya, ngecek radiator tang jam ke dia tu nadai masalah lah ya, lebar lagi baru hau ya. Tire pressure, ti tayar nya ndak cukup tanya, ndak cukup angin nggak jadi nak depam. Jadi brake condition, brake yang nggak jadi nak ditentu ke kita cukup atau kena kelebih lagi nanti kita berjalan jauh ha. Ya, jadi kita bercadang lah van kita nya dingkah ba rumah Cikgu Lili. Yang pun udah setuju ga lawan rumah yang kosong, suah lagi rumah yang kosong lalu yang pu dikapit sekali sekala yang mulai ke rimpu. Jadi kita bisi duit kunci, siti spare ngau siti kunci ke seluruh kena kita engkah kita buat menjadi kita asui lawan sudah di haus pihaknya. Jadi siti spare disimpan chairman kita, Elder Tony. Lagi kita dekat meri itu ya, lagi kita meri ke seduai ya, ti lenyau seduai ialah di nak nganu anak tusah simpan mah mana ke nak lenyau, lagi meri ke seduai ya ya. So kita bercadang bala kita itu dah ngenaknya tia bisi kama anak tak ngekah ke dia lah, ngau nak uliah lah, ti uliah tuci dulu lah ya. Nak patut ke cikgu apanya, Cikgu Lili nak ngasuh kita ngena air ya, dia pancit lah ti bisi kutur mimit. Lalu minta lah nanti ya bisi bala ti dekat ngau dah dia, minta ampun kita tagi nginsap ngerukuk ya. So anang rukuk dalam van lah ti uliah lah. Okay, so kita sigi nak uliah ya, sigi nak uliah ke pastor kita ya. So ngau nak uliah kita lah banyak berbau lah van kita. Kita ke medak van kita bersih ya, lagi dia kena kita mai orang tidak datang jauh, guest kita ya semua pun tidak ya rindu ngena van ti mana. So bisa atur tu lagi photostat dia print out ya, beri ngagai bala drivers ngau bala orang ti di kemendar kita kena van ya. So jadi dia tu kita dekat nyerah ke kunci itu ngagai. Terubah iya menyadi kitai Asui. Ya. Ya nyimpan pen lah. Ya, ambil gambar. Ya. Dan nya ya. Nya siti kunci ya ulih remote kunci. Ya. Yang itu simpan spare, simpan chairman kita. Ya, Elder Tony. Ya. Siti nya nadai remote, enti iya enda ulih ngena remote, ulih ngena manual empu. Okey, terima kasih Pastor Joselis. Nyadi kitai ke dikemendar nyadi driver, pemandu, supir, supir jaku Indonesia deka di diberi nasihat mimit lah tentang nya laban nya dikumbai orang ke mini. Mini manual gear iya, iya ulih auto nya sigi auto lalu iya ulih manual mega semina iya nadai clutch iya ka di diajar dulu lah. Jadi mayuh tai bukai laban nya bisi sensor tai ke bengsa nya uhh ka belajar dulu iya bisi tai tekan kiba kanan ke dalam nya iya maklum lah. Kereta besai mar agi ba aku chukup mar kereta nya. Nyau ka 200,000 iya. Kira lah ti sama enggau uhh interest iya sampai 200,000 lebih kini. So kitai ngan aku ulih lah nyaga pemeresian pemeresi iya anang kena racing au driver sebab driver ti dikemendarka jam sampai iya 2000 kilometer kitai anang lebih ari 100 km ya anang lebih ari 100 meter jadi udah nya la pun anang kelalu laju nyamai debai chukup nyamai. Nyadi bisi tiga iku driver udah test drive ari Sri Aman ngagai Lachau aku empu first person test drive ari Lachau ngagai Serian Pastor Joslis ari Serian ngagai Landia menyadi kitai Daniel ya tiga iku orang dah test drive nyadi ila Menyadi kitai asuh iya siku ari drivers ke dikemendarka lah. So bisi da din lagi kitai sama kin ke. Terima kasih bisi tebukai nyadi tu ulih diubah kitai bisi kelonggaran ba ba condition syarat-syarat kitai ti ngena nya. Nyadi iya ulih diubah kitai ari semasa ke semasa nitihka gaya iya lah. Ya, terima kasih. Okay, terima kasih Pastor James. Bik puji dengan Tuhan sekali lagi. Pemanah Tuhan ngau kitai tadi. Nama terpinta kitai tadi Tuhan beri dengan kitai amen. Nya siti berkat bagi setiap iku kitai. Awak kitai nyaga utai ti beri Tuhan ngagai kitai. Enda kitai muji muliakan nama Tuhan. Okey. Jadi pagi tu kitai agi apa nama tadi uhh bisi birthday. Birthday bulan tujuh bulan semilan bulan tujuh bulan lapan bulan semilan ka. Nyadi kitai apa nama tadi uhh. Emilia. Oh, bersaksi, ya, bersaksi. Ah, kita bersaksi pemanah Tuhan. Aram, ada lama. Am, kita ke depan tu. Maka bersaksi pemanah Tuhan. Anang takut Tuhan enggau kitai. Enggau. Pemanah Tuhan bisi enggau kitai. Awak kaya bersaksi madah pemanah Tuhan. Hai, aku Emilia. Aku ka besaksi pasal um bisi dua minggu ko aku kala kena gastrik. Pulai sembayang hari minggu dalam pukul satu tengah hari lah aku kena attack. Sampai malam aku enda ulih tinduk. Aku cuba duduk nganti hari pagi. Pukul 3 aku ngerak laki ku, aku madah enda ulih agi ku. Asai ke mati ku udah gia. Bai gi sepital ku madah gia, bai gi sepital. Okey nganti numbur dalam pukul 6 ke nya kini aku mutah, aku agi jamban, aku besampi. Ku madah, Oh Tuhan, ti lagi beguna ke tubuh aku kena bekerja, gerai ke meh aku. Dalam berapa saat, 10 saat kini, Alu baka kitai madam ke lampu. Nadai asai pedih agi. Nya ja lah. So kami dua laki ku pulai, aku ke laki ku, ku madah nadai pedih agi ku pulai tua. Udah deh pia nadai nibuh nganti numbur pulai tua ku madah. Nya ja meh terima kasih yah. Terima kasih menyadi Camelia nya siti pemanah Tuhan saksi ti manah ngagai kitai ditu jadi ngangkat sapa agi ka besaksi tu bisi agi bala ti niki bukit agi bisi ka besaksi sebedau kitai birthday bulan tujuh bulan lapan bulan semilan tu. Sapa ti nyambut bulan 17, 8 bulan 9 tu? Sapa agi bala ke bisi besaksi ti niki bukit nya? Nyadi kitai. Ada si. Ha nya nah. Sulu ku nya. Besaksi. Bukit bukit apa nama Lesung. Besaksi ke bukit niki bukit Lesung walaupun di baruh aram kitu ah. Awak kita muji mulia ke nama Tuhan. Awak ke beri saksian nya. Beri puji ke Tuhan. Puji Tuhan. Aku mula-mula ya. Kami te ke ngagai Bukit Lesung. Ukai main nyikap diri empu mula-mula deka nurun. Kasut mai, selipar berani mai, tupi mai, nama nya tudung tanggui mai nang sedia baju panjai mai. Kali meh datai pagi nya aku kena pelu asai ku pedih pala. Makai ku ba pelu nya ke ngantuk. Madah. Ni ke danjung ka enggau niki bukit ku pikir aku. Kali meh sepiak tu kaki ku nya asai nya asai ke enda tuchuk ba tapak kaki ku. Udah meh nyudah pukul berapa ku ke aaa orang nyudah ngelebuh nurun bala sida Pastor Jos nyudah nurun. Pedis ga kaki ku agi pedis. Oh Tuhan ku aku, gerai ka aku Tuhan. Taja pa aku enda ulih enggau niki ke bukit kin tang aku minta anu ngerai ka aku ba baruh tu ku aku. Udah nyu tengah hari nama utai enda agi ah nadai pedis agi udah tengah hari. Kami nyu makai empa nama nya nyu betesau ka sida ke bepakai ka betunu ka apa nama ikan keli. Macham utai tunu bala menyadi kitai dia, pulut meh nya. Aku nya tadi siti utai, aku tu meda gaya utai ke dikereja sida ke indu nya dia bisi ati ku ka enggau sida kasih endang amat orang nya dia bekereja peda aku. Nadai bebaik sama sida dia badah amat ga. Ku aku bisi manah endar utai nama ka enggau sida bekereja dia nasai ati. Nibuh buai kitai diau aja makai aja ku wai tipang anu aku. Nadai ga ku nyadi tapa ku kasih ke meda sida nya mayuh enda utai da kereja sayur-sayur nya. Tapi puji Tuhan lah aku beterima kasih mamai enggau ari enggau Pastor Billy eh sapa pastor sapa iya nya? Billy ka? Eh pastor sapa nya? Eh endur kitai diau nya. Eh pastor au asal Pali. Au cikgu Pali ukai pastor. Au nya iya nyuruh orang ngulih ke ikan tapi puji Tuhan semua utai iya ke buah dia kami tu bisi makai buah dia buah kelapa. Nyadi kami tu tadi nyu betemu enggau uhh ninga jaku pastor Melai tetiap peransang pastor Melai nya aku rindu ninga tai ke Peransang Pastor Melai baka ke pagi nya laban kitai tu kitai Iban tu lain chara kitai Iban ukai basa baka bansa bukai. Nya utai ke siti utai ke peransang iya ngagai jaku iya ke sepagi nya. Siti utai. Mayuh utai ke ngena ngelantang ke ati. Taun baru kitai tau sampal kia laban tempat nya manah. Rindu ke aku meda rumah nya. Asai ke diau ba langkau umai kelia. Tapi dalam nyin cantik ga ngena kain. Dini enda iya bulih kain nya. Au puji Tuhan. Awak ke semua utai dikemujur ke Tuhan magang ti kitai bejalai. Ni bisi pedis agi tengah hari ka ngambi daun daun liri ya. Puji Tuhan. Beri puji ke Tuhan. Jadi pagi tu kita ke nyambut birthday sida te ada bulan 7, 8, 9. Ngangau menyadi kita apa nama te Dayang lok kitu awak ke bejaku sikit. Sapa bala kitai ti ada bulan tujuh, bulan lapan, bulan sembilan datai kitu magang. Betul? Bulan tujuh, lapan, sembilan. Ha. Bala kitai gereja tu ada bulan tujuh, bulan lapan, bulan sembilan, semua datai kitu. Laban nyambut birthday semua bala kitai ti bulan tujuh, bulan lapan, bulan sembilan. Okey, datai bulan tujuh, bulan lapan, bulan sembilan. Ah, Rimon bulan sembilan, mai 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 bulan sembilan Rimon. Siapa lagi? Siapa lagi? Awak, ada beri orang tu. Bulan tujuh, bulan lapan, bulan sembilan. Semua kita angkat semua, kita berlagu. Eh, kita bersampi ke berlagu dulu. Semua tak kita. Ha. Pagi. Ha. Ha. Ya. Pagi, tu bulan tujuh, bulan lapan, sembilan. Birthday, birthday, happy birthday to you. Selamat hari jadi, selamat hari jadi, selamat hari jadi, selamat hari jadi. Ini lampu nya ada pasang api ya. Telefon ada ada lah. Sekali lagi, lagu sekali lagi. Hari jadi, selamat hari jadi, selamat hari jadi, selamat hari jadi, selamat hari jadi. Hari jadi, selamat hari jadi, selamat hari jadi, selamat hari jadi, selamat hari hari jadi, selamat hari jadi. Laki, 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 pigai, pigai, pigai jari, pigai jari, pigai. jari ya pegai pegai pegai. Eh, bang, oh, jari atas. Oh, jom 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 jom. Pegai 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 pegai. Oh. Sampai mana? Harap sampai dulu kita. Apai di serega, terima kasih Apai ke maya tu kami besampi ke bala ti nyambut hari pengada sehari tu Tuhan awak ke nuan berkat ke bala sida Tuhan awak sida ya diberi nuan pengering pengerai Tuhan beri nuan umur ke panjai Tuhan ke sida Tuhan awak ke pengelantang nuan pengerindu nuan berkat nuan terus enggau sida Tuhan Jesus awak ke sida ya meruan mulia ke nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan, kami nyerah ke sampi tu dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami. Amin. Terima kasih kepada Brother Francis. Beri puji sekali ke Tuhan lagi. Happy birthday to all lah. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Oh, kita pagi lepas tengah hari ni. Ngalih hari tu dah. Oh, kita bersamping ke pemulai kita nyerahkan menyadi kita. Asoi menyadi kita asoi bersamping pemulai kita. Lama aku dah dengar suara asoi. Ha? Alam kita sama berdiri, kita menyerah ke mulai kita Tuhan Allah Ta'ala ti mandu berkuasa. Terima kasih ya Tuhan ke pemanahan Tuhan. Pagi itu Tuhan sudah berkat ke gempuruk kami hari pun sampai penghujung ya Tuhan. Terima kasih ya megah Tuhan ke kejakuk dah dengar kami pagi itu Tuhan. Awak ke kejakuk nuannya terus jadi ke tengau jadi ke lalau bab hidup kami Tuhan. Kami sampai megah Tuhan nyerah ke pemulai kami hari itu lagi Tuhan. Kami lalu ke Roh Kudus Tuhan terus nyertai mulai kami reto awak ke kami apa selamat datang ba tempat dituju kami Tuhan. Tiap engkau Tuhan kami sampai nyerah ke pemakai tadi hidup kami di belakang dengan Tuhan. Kami minta nuan berkat ya. Cuci bersih ngau Roh Kudus Tuhan awak makanya pulai ke pengerai ngau pengeriang bertubuh kami. Terima kasih Apai. Terima kasih Roh Kudus di dalam Tuhan Jesus kami semua sudah bersampi. Amen.